iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Tatang, ay na, orayak lang nagtibayo iti panakakigtot ko. Kunak no asino ti adda iti likudak, da kayo matgayam. Di ka matlagan mauma amang silsilig iti langam. Papanam ka di anak ka. Agkita kami kini Rustom Anobyok. Kita ka no nga yam amuna kini Nana Amanda nga inada. Saan nakakadi asukunay? Ay, saan latan tatang? Suro na kadagiti. Nalabid akaruba. Ay saus. Adanda pagpistaan da ka iti dayta alangam. Anya ko matidakas na iti langak nga tatang. Umapal da lang ata. Awan igatang da. Saan ka kumanga agoy uyaw ta agpapada tayo laeng? Da bagak manking ka. Sigurado ka niti dayta panggandang mo. Hay, nariga ti maikamang kadagiti babaklang. Amang ano, mata publike diti ina ni Rustam. Uray ata, saan nga isumati ka dun nagtatang? Ay na, nauma ako nga grigrigat. Kahit ko mapadasan tibnam ay. Ngay, awan ka di sa bali anobyana. Sige man. Ay na, syakla ang tipat-pat gana. Ne, tatang, awagan nak ni Rustom. Mataktakan samot tanyagur uray kanya. Hello? Esmeralda, nakabalas ka din? Anda ako ni tindalang ko ang turong dita balayo. Ne, kunak man nakita tayo ti restaurant. Ija itong balay ang mga nabihita. Imbaga ni mama, ngay pasyar ka, tapos makapag-amamu kayo. Kan, imbilin ko iti katulong ang mga isagana iti pangsangailim ikan ka. Wow, talaga pat-pat gan nag-una yan niya. Sige nga ron din. Kitnik, madamag ang panmaneho. Oh, tatang. Nangagyo. Umay nakanusukunan ni Rustom. Ad-adan to manon ti apal da kanya. Numakita da tinapintas akot sen ni Rustom. Anak ko, saan nadakas si agarapaap? Saan kumanga agpamamarang ka? Laglagi pam kuma na anak ka disupay la ang nagitidapan mo iti daga. Awan tikas iti agpakumbaba. Anak mo agdiritsutan ni Jibalayo. Di mau astamat lang dito restaurant. Nagbalo iti panunot ko. Amangan mabisin ka. Kat awantun kung daway ta makapagsarita. Nudwa talaan. Nudwa ta ni Jimbalay. Awan. May sapay. Saan pa si mangpit ni mama? Talaga makumikom kayo unay iti negosyo yo. Ay amo na ka din ay pasyan nak Ijabalayo. Saan kong imaga? Takait ko surpisa. Imbagak lang nga napatag na ibagak ko na. Kasanon no, sanda ka magusto ni mamang mo. Gaputan, nakurapayak. Esmeralda, siyak tagpili iti para kanya. Ay ayatan ka na unay. Sakay ko mata, saan kantong agbaliw. Ay na, matayak lakit din na mapukaw ka. Kasano pa iti arapaap ko, nakas pangarigan. Wala. Nasimpot ni Rustom. Sundus man? Nagwapay. Langgong kayo. Karitin kayo arumar ka dagiti babalayo. Takrot kayo. Uray makinog pipin na tayo. Hay. Takat gaminan mo ba? Ano day tanga ugaling. Nakarit ka no, makainom ka. Hindi na minsan nga daw. Kinarit dak na tasyo ka nambo. Di asutik ti bunin ko. Nagtataray damit lagarod. Day tanto lang ata. Ti pakaisagsag makam. Yakmet nga ro di palobos satang. Kay kat ko ako yugan nak ti pulis. Nunti bayabayin nak ti padi. Nismeral na kayam. Sinaw ko ni Rustom. Ipasyar na kano ti kabsat mo iti balay da. Tapno makapag-amamuda iti inana. Kat,
Sino nga ron tagluto iti pangrabian tayo? Nakaluto ako untiin na po. Ano sam ati pinakbat aparya kan saluyot asida ay. Salbak iti kas biyag. San mo't lang na malanitan ti subsub na tao. Panayroot. Jak namnamahan nga tagayam sa nga ilim. Hunak man no, da napatag nga ibagam kaniyak. May panggap nga ro diti ayan ayat mi kin Esmeralda tibak pala kayo mama. Inawis ko diti balay tapno makapagamamu kayo. Kumusta ka, Esmeralda? Nasaya at mat na Amanda. Maragsa ka na kamakam-amo kada kayo. Napintas tinobyam, Rustom. Aglang lang nga abak nang. Mama, Baliwan tanto ti agsarita inton madamdama, Rustom. Agtrabaho ka kadi, Esmeralda? Idi, ngam nagbakasyon na kailaan na Amanda. Makabanog namin unay ti trabaho. Kan nagsakitak namin. Saan kami asigod abak nang? Nakurapay dagiti dadakkel ko. Ngam gaputa nagagat da. Rimang ay tibiyag da. Kastamot laangan day di Miguel. Agtalinaed ka anak kurapay. No saan ka nga agsalukag. Tatang, sariring kayo panagayam. Agit idda kita yan. Ngam, ada nanggag ko ang nagsardang alugan. Sabi mangunak. Ay baraw, kagyaman na ta, intulod mo, ti ibalasang ka. pagribangak. Di kain at ko masigurado na talagad ka makasangpot ito eh. Kaka. Ay ala, panawang kayo nga rin na tali. Ay, nakitulog, ti matulog ha, sa kapapanakan. Esmeralda, magawid ako tungutin itong madamdaman. Naimbag ta, pinanawan na ta ni Tatang. Nakadlaw sa ni mamang mo. Apay ati mo imbaga na kurapaya. At danto sa bahala kong daway. Ang mapagsaritaan mi kin ni mama dito abanan. Ulit, sana problema ni mama itayan natin ta. Ay na, diyak lang amin impadlaw ti panagtiba-tibayok. Ura itay agtartarayan ti lugan mo kat. Agkabakabak pa laang. Kasla langan na tinaungot. Nalaw ko saan mo anay mas tinangan. Iso nga, inkisim ko iti katulong nga ibungunan na ka. Ha? Nagadaw si Dain. Saan may amay bustag ije? Paipuli lang tumot lang ni mama. Ay, naimbag kayo pa babak nang. Kasla awan serbiti makan. Ah, sige, sana akong nagbayag. Maturugan. Saan ka ngagnernervyos? Pakamuan kanto inton makasarita ka na imbag ni Mr. Castillo. Kabayatan na santa pa nga agkasal. Agtrabaho ka pa lang iti sa bahali akong panahon. Hindi ko mapaila ang grabe akayat ka akasarita, Rostov. Ngam makaturog ak unay itin. Kahit na puutan ti sa sangpot mo. Saan agmat kita nagbayag, mama? Mawata ka na banlog kayo. Amok nga dasaan mo na ibaga kanya. May panggap kini Esmeralda. Na arjud laulay daya babae. Saan kami nga umno idirabi? Palagsarita yung iti kinatao ni Esmeralda, mama. Nakurapay dala eh. Manalon, ken karpintero ti amana ni Damian. Napagturpos na iti kolehiyo ni Esmeralda. Ngam nagikat iti trabaho na. Tasaan na ananusan. Marikatan ka no, mama. Naungat ti bus na. Kano anyala ditan ti papa aramid na kinkuana. Kat kasano nga rudan ni Tiffany. Amo ka ni Tiffany ti magusto niya para kanyak, ma. Nga may bagak ka kayo. Na Esmeralda ti kaya. Kaslamot napan ka nakiday di rabi, Esmeralda. Naggadwa makan. Unak nusan man namalan ni tanti buksit ko. Anak ka, saan nga taan nakababain tayo tayo? Ni, saan ko adinawat dagito Tatang? Pinabungan nga Rustom iti katulong da. Sa bali at talaga dagiti bakna niya.
Mauma day tagkakaima sa makan. Sana kaskada tayo. Ngan anusan ti pasig anateng minuroroot. Lo saan ka kumaabalog, bubot? No inggaed mo kuma iti nagadal. Ket nakastrek ka iti mayat at trabaho. Di kuman narangay ti biyag tayo. Oh, Tatang, saan kayo nga agsupyat? Kinimanong bubot dito sanwanan ti panganan. subaya. Ay, pumanang no ko ti grasya. Masaludsod ko man, anak ka. Kumusta nga ron iti panakasaritam kini mama ni Rostam? Ay, nasaya at matatang. Awan ti problema. Ay, bagno kasta. Anis to ang timangan. Kaduan nagngagay kiti talon. Di pa'y naarado ti talon na pagmulaan tinatagbubaw. Ah? Nasakit tulok. Yapay na usawan. Ituloy ko ti maturog nung malpasak mangan. Di mas na talaga Ito'y ti pagkaumaak. So ano iba ka ni Rusto mag-asawa ka ni ay na umanugot na kadago. Kasla matiti aldaw yo ha, Mami Amanda. Ada ka di problema yo? Ay, masurunak kinirusto. Jaka mo, nurumbang ama amuam da ito'y. Anya ka di dayta, Mami? Nagadua babay, dayjay pa nga Esmeralda, tinutupan ni Rostom. Anya? Adang nobya ni Rostom? Wan, impasyar na idirabi. Sinulisog nga ta, dayjay a babay. Kaslamad matiti aldaw yo, Mami. Ada ka di problema yo? Masurunak ken ni Rostom. Namja ka mo, nurumbang ama amuam da ito'y. Anya ka di dayta? Nagadua babay, dayjay pa nga Esmeralda, tinutupan da. Anya? Adang nobya ni Rostom? Wan, impasyar na idirabi. Sinulisog nga ta dayjay a babae. Kagno iti nagkuyog kami kini Rostom adim maray iti Pascal. Natudwan kami. Saan mata nasulisog kanyak? Mami, napintas ka di daya, babae? Ada pamuyaan na. Agpada kayo anapo daw. Ngam nataytayag ka. Kan ad-ada a makasulisog ti pamagim. Nakasarita ko ni Mr. Castillo, Esmeralda. Agkita tanto inton malem. Sakpait alas 5. Ket masapur nga data nito opisina. Sige, tayo tuloy kong detar aramidak. Bye. Nalimot ka gaya, Rostom. Oh, Naamwat ka ni mamang mo, nga adan nobya. Tiffany. Talagang awanti na ilimad ken ka ni mama. Oo na yan, di pa nagkawakawas na ito babae. Naging pis. Saan naktualiplipan kan? Into nagkasar kayo. Tiffany, saan mi pa napagsaritaan dito abanag? Kan saan ka ama kasigurado na umanugot ni mamang mo? Nakurakoy ka numat. Sana napatig kanyak ti kasasahat ti panagbiag tinubyak. Siyak ti mangbiyag ken kuha na Tiffany. Di napatig. Aging inayat kami. Kablawan ka. Kunan ni Mr. Castillo, amang rugi ka nga agtrabaho inton bigat. Ited nanto pa'y nadagos ta allowance mo. Agay mo naglaon na kin ka, Rustom. Ada pa yung allowance ko. Narang ay ti kumpanya dayja kay ni mama. Ato ti benepisyo dagiti empleyado na. Kas pang subad na iti kinagagad dagiti empleyado na. Gayam-gayam ni mamang mo, dayjay. Amo ka din ni mamang mo magtrabaho ken ko na? Saan ko pa na ibaga? Agkasapulan ni Mr. Castillo itado nga empleyado. Saan daw unay hagsarsarita kini mama? Rustom. Kalpasan tayo pa nagpasyar ta dito igiti baybay. Mapantamang rabi iti restaurant. Rambakan ta ti pan nakastrek mo niti trabaho. Anya nga tano iyawit talangan ni Jay Balay ti orderam iti restaurant. Tapno, makalangan ta datatang kan manong bubot. Ay nang maragsakan da no maamuan da nga adan trabaho.
Uli nagpaiso. Diyak unay makasarsarita ni manong mo. Ipakpakauna ko na. Mabainakan ka. No, anyala, ti rumrumor itingiwat ni manong bubot no mabarko. Tinchit kanin ti Esmeralda kaayat-ayat ni Rostom. Masugunak. Adayo nga napimpintasak. Noon niya, ti kabailan tayo kaya babae. Kabailak nga artapan. Awag at gayam ni Mami Amanda. Nainsulto ak. Nabayagan ako maugawa-awa ak kan ni Rostom. Sa kalpasan na. Saan ko amaklanday tayo? Mami, ada kiti sangat ti restaurant. Asim rekanda Rostom ken ti nobya na. Kalpasan ti panagkapuda iti opisina ni Mr. Castillo. Napanday ti baybay. Diya ka mo, Mami. No, niya ti inarami tayo iti opisina ni Mr. Castillo. Ang mga nung makita nak, Mami. Agatap lakit din ni Rostom. Asinurot ko ida. Oh, sige, Mami. Bye. Agalwat ka, Rostom. Mama, apay nginururay dakpelaan. Naturog kayo kumalatan. Hinuray ka tada na patagapagsalitaan ta. Anya tinambaram anang isarek ni Esmeralda iti kumpanya ni Mr. Castillo. Mama, naibaga na ngamin ide. Nga agnay nayon iti empleyado. Kat nairanamit. Nga awan pagtrabawan ni Esmeralda. Nakasarito ka din ni Mr. Castillo, Mama? Sana nanasken amamwa no asino tinakaibaga kanyak. No kasta, sana ni Mr. Castillo tinakamuan nyo. Yang, ma, anya ka iti problema yo. Iti dayta. Ibagakken ka. Saan ko akayat ni Esmeralda aparaken ka? Ha? Ni, akin kutsi nga tayo ti dayto eh. Saan nga nyawag ni Rostom no? Masamo nakasukunan itabigat. Esmeralda, kumusta? Ha? Ne, amo na ka di? Ay, ang yamot tunday to babae. Nagkiting ti kawas na. Nakita kayo kini Rostom iti restaurant idi. Saan daklangad lang? Isumot lang saan na kong ngaw awaga. Day tagayam ti balayo? Saan ko amawatan no apay nga da ka dito eh? Tapno amo. Nobya anak ni Rostom. Kan nagtulag pa yan ti kasarami. Ha? Saan? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Rostom, kita ti klase ti pamilya ti Nobyam. Bastos dayjay abubot. Asino ako ang nagbabartekan na? Nagpa-dispenser ni Amo Damian kada kayo, Mama. Kaya saan kumarumbang mapan kayo dyan? Awan makaartap iti kinabastos ni Esmeralda. Pinabainan nakit din ni Tiffany. Mama, masakitan ni Esmeralda iti panang tagibasit ni Tiffany kin ka. Saan nakatupol? Kat, dayjay ababa iti kanunungam kasta kade. Mama, saan agaputan hubyak ni Esmeralda kit kanununga? Awan karbangan ni Tiffany, awang riribukan ko na tawan relasyon mi. Saan nakagaraaram kin ko na? Kayak ko nga isinam dayjay ababai. Saan, Mama? Ada bukod ko panunot. Kat siyak ti makamo na niya ti makapasayat kanya.
ikasar ko pa'y kit din ani Esmeralda. Anya? Saan? Saan mo ang maikasar ni Esmeralda? Mama, saan kumada ito'y saan tayo apag kinawatan? Diyak kaya't asaan tayo magkinawatan, mama? Apa yung idildil ni Tiffany kanyak? Anya ti di mo pagayatan kini Tiffany. Dayjay kit din ambisyosa a babae, di pagtatakkunam. Saan ko pagtatakunan lang ni Esmeralda, mama? Ay, ayatek. Isuti mo iparbeng, ayatek. Ay, saan nakatubngaran? Tong palanak. Isarting tayo daytoyin, mama. Saan tayo kumaadong tangiti punto? Ngay pang tayo alaksiden nakngana. Kan awan ti matawid ko kada kayo. Gaputa karbengak. Anak dak, mama. Kan addamat karbengak. Amang turong iti biyag ko no asino ti kayat ko nga ayatan. Kan ikasar. Impertinente! Saan nakit din ngay pangpangag ni Rostom? Ikasar na kanukit din ni Esmeralda. Kat saan asyak ti makatubang? Di pa'y lapagparparangan na nga awan kaes-es ka nga inana. Noan niya ti saan na apagayatan kan ni Tiffany. Nya pa'y ngarot ti rupa nga isaraan ko kan na. Malagip ko manan ti panang bastos dayjay abobot kanyak. Naimbag ka nakaringkan, bubot. Baliwan ka kasarita. Tanalimlimpyo ti panunot mo ita. Siyaan gawmno, ti panang bastos mo kini Amanda. Isakit yung pa lang na yung Esmeralda, tatang. Ay, nainayunam la ti problema, barok. Abos sa saan na kaya ni Amanda ti kabsat mo para kani Rostom. Nakos, pagdakida tabak nang da. Agpapada tayo umutlang amang mga nitin na ko'y. Manong bobot, agpakpakaasyak kada kayo. Agtanang kayo, kuma. Saan ada kayo timang lapod iti arapaap ko? Tikit di kinambisyo sambat ngamin. No, makansamatan kada kami kan tatang. Manong, masapul asang wak ibukod ko abiyag. Ure agasawa kaminton kini Rostom. Saan kayon to abaybayan? Tabay, sigurado ka ngay kasara ka? Nagkarin ni Rostom kanyak, Manong. Ay, panawan na kami mampailang iti kabsat mo. Nagsarita kami, sika, bubot. Kagsarita kayo lata, apay diyo kayo tamanggag ko ti pagsaritaan nyo. Sabalin to lang aldawon ti pan nakisarita yo kanyak, tatang. Agdua-dua kita'y amangawag kada kayo, Mami Amanda. Naimbag kasariring kayon. Nakasarita yo ka din ni Rostom? Kinasarita kadagos iti rabi. Ngam natangken ti ulo na. Nuan niya launa yun, tinakita na iti dayjay nga ambisyo sa babae. Mami, Ngam kasaritak tumanen. Anak ko laeng ni Rostom. Saan nga iso ti mapaturay? Ken saan kami pa'y analpas iti dayjay a babae. saan ko makron da ito eh? Nainsulto siya kung timakamo makisarita ka ni Esmeralda. Anya? Mapana ka di balay da? Ay, saan ka amapan ijay, iha? Ang mga nonya ti mapasamak ka. Bastos dayjay amambarteg akabsat na. Ha? Padasan na timang bastos kanyak na pa'y balod ko. Sige, Mami, agpalisak. Ipakita kiti daya babae nga awan pulos kay mo dingan na kanya. Adayo na pimpintasak. Apaya sinurot nak diti ruangan, Manong bubot. No dumawat kayo iti kwarta kanyak, awan maitad ko kada kayo. Ta karugrugik la iti trabaho. Sika, kitdimot. Kwartalat na ni pagkit-kita mo kanya. Uri kasuya ka kit-kita mabarumbado. Isak-sakit ka pa'y lao na yaring ko. Ibagam lang kanya. Naluklukon na ka ni Rostom. Tas siyak ti makamukan ko na. Saan nakaluklukon ni Rostom? Patpat ganak unay, Manong.
In Karina nga ikasarnak. Nadadimtang ako, Che. Ah! Wow! Nagsiksi na babae. Nagkiting ti pa nagkaw-kawas na. Naimbagtasan ka nakapanaw? Ambisyosa ka matatalagaan niya? Amo kati kinabak ng dalaan ti kinayat mo kini Rostom. Ne, nagbastos ka ng agsasa, oh. Nagpintas ka pa yung mga rod. Sana si kati kasarsaritak. Wow! Natangsit. Mabitlaan. Sikak ka din ni Tiffany. Ha, oray natangsit ka. Kaya't kang asawan. Masawaan tarupang tungpal. Apaps! Padasem timang tong bakanyak tarakubon ka. Talagang bastos ka niya. Manong Bobot, nagsasarita tayon kada tatang. Saan kayo ang makibiyang? Saan ka kadi ang madanagan kanya? Kabaulak asalak ni Banti Bagik iti daytoy a babae. Tiffany, ipaayam ti delikadesa ti bagim. Awan babain mo niya. Kastakit din ti bagam kanya. Sikati awan delikadesa na. Oy, oy! Saan nakakait ni Rustom? Panagkunam. Nyading ko ti kayat na, mawatam. Kindasarit ada kalangarudan kan Esmeralda si kahbobot. Iti dayjay panang bastos mo kan ni Tiffany. Ti kabsat mo ti agikaro. Makasulisog nga ro ti panagbadbado na. Adungat ta ti umapal kanyak na masawak ni Tiffany tatang. Di pa'y kayat? Tano bilang ke adan kadwa tayong aggae kiji talon. Ay, tamang sursurun ka pa'y. Namnamaam, amapasalog mo iti talon de jay. Tatang, nasyak tubay kat masulisog ka ni Tiffany. Ni Rustom lagid din. Ay, kaslasan alalaki na pagkadkadan na. No bilang. Kasan nun ti kabsat ko? No kas pangarigan. Awan mabalit. No saan nga awatin ni Esmeralda ti kinapod no. Kunak mat keng kuana. Anarigat ti may kamang kadagiti baknang. Dahil tangarot ti sana mabalin. No alilawan daya Rustom ti kabsat ko. Ha! Makapatayak laki di. Ay, saan mo ngay sagmak ti bagim? Tibiyag mo kit di tornosam. Sana kasta. Agbisbisyo latan ti aramid mo. Masurunak iti daya bobot kabsat ni Esmeralda, Mami Amanda. Bastos? Tinong pagmadarog no inagkanak. Pabalot ka pa kiti ah? Kudak mat ngamin kan ka itay, asaan ka mapmapan itay? Kat no binastos naktupay. Masurunak nga rod. Aglalo kat saan na kayo mat adengdenggan ni Rostom. Ay samot na ito yung babae, nagtakulit. Tiffany iha, kasaritak to manen ni Rostom. Mabalin abaliwan tanto ti agsarita. Makasingak gayam kada kayo. Inawagan kayo lakuman. Awan ti anyaman da, Tiffany. Nga pasensya ka, saan ka ang makasarita iti mabayagot. Awanan yaman na. Sige nga rin, Mami. Ilan naman kayo, ha? Jakmat kaya't nagparang nagkakamatak ni Rostom. Kasarita matlata. Ngam no ka ba ulam asulisugan aramidam. Anya? Pasensya kan iha. No anya lati mapampanunot kon. Rumorta madlahangan dito'y opisina. Makaamonton ni Rostom dito'y.
Minsan to pa nga ramidan ni Tiffany dahil kanya. Saan mo tutupan? Ura niya ti bagbagana. Di mo sungsung-batan, Esmeralda. Kan bagbagam ni Manong Bobot. Sika nga mintagi kaharukin ni Mama. Kinasarita mimot kini tatang idirabii. Ngam talaga nga dalukluko na. Imbaga nakit din kini Tiffany, ako sunada na. Kan kayat na nga asawaan. Makaisimak. Pilugayam ti kapsat mo. Kasanumad kami. Ura asino lalaki. At bastusin day ti dayja pa nagkawkawas na. Kasanon no, masulisog ka kan kuana. Ha? Sigurado akasarita naktumanan ni mamang mo. Nasaya at idiin niyam amunak kan kuana. Ngam, idiin may ijay balay. Problema nga rin ni Mama. Alay, kung may kasukunan ito malam ha. Duwata makisarita kin ni Mama. At dagayam da ito'y ababae, dito'y balay. Kasanulangan, no simburot ni Tiffany kanyak. Nana Amanda, agpadispensara iti panang bastos ni Manong Bubot idi kada kayo. Nabartak ngamin. Kat, pagbabartakan na, kasta ka di. Mama, inawis ko ni Esmeralda tapno makapagsarita tayo na imbag. Lipasan tayo kumanda ito ariribok. Agtal na aklaang, no mapagsina kayo nga agayan ayat. Ha? Mama, saan to mapasamak tayo ta? May bagakon kada kayo. No kaya't kung ikasar ni Esmeralda, awan ti maramitan nyo. Kasar na ko, Rostom? Kat, maragsakan ka mat, dang nga. Ha, talaga asaan na kun nga ipirpirit, Rostom. Saan mo ang maikasar daytoy a babae? Saan man, Mama? Mayat kayo man kung saan. Tapno agtal na kayo. Ikasar ko ni Esmeralda. Kas nangaganyo, tatang. Manong Bobot. Ikasar na ko ni Rostom. Matungpal matlahangan ti arapaat ko. Kan, mabalas ko matlahangan ni Tiffany. Inrurumanak. Ngam, iso matikat katawaak ita. Ay, giya ka mo no may parpang na ito yapang dengyo nga gayat ayat. Supiyatan launa ini Amanda ti relasyon nyo. Katuray makapagkasar kayo. Nariribok ti panagdinayo. Sanat nga iso ti kadanak, tatang. Kidawak to kanikwana. Asumi na kami adagos iti pagyanan. Anyang roti kay kaya tiyota na. Bay-bayan ni Rostom di kapsat ko. Kasanon? No masikugan na? Esmeralda. Ada ka din napasama kada kayo kan Rostom. Awan, tatang. No saan naktupay anaagkan? Saan ngagkipkibaltang dayget padasan na timang loko king ka. Mapatay ko kunak manan. Manong, saan ka kumanga agsao iti kasta? Da kayo timang naynayon tiriribok. Ay, kanayon ko abagbagan ti kabsat mo. Hanggang saan na kadengdenggan. Kas na sa anak pa'y lang ang mamati, Rostom. Narugyantan nga ipagna dagiti masapol ta iti panagkasarta. Tapno maminggan ni Tiffany amang riribok ka data. Numaamuan na agsaksikan natin ngagkasar. Pagtal namin ka ta. Ngam kasanon ni mamang mo. Amo na kadiday to'y nga inaramid ta. Dengdenggam matitira bi Esmeralda. Saan ani mamati makatuban? Agyaman naklaunay, Rostom. Tugtom pahaw tirik na iti nalaos aragsak. Kasla akla adda kadagiti rabaw ti ula. Saan nga rako ko na? Sa mga lumalis grasya ta. Nagmanmaneho. Hindi sumarunong aramidan ta. Agparukod ta iti trahe di bodam. Kan magpili tamatan iti wedding ring ta. Esmeralda.
impertinente. Way, urayak na nakigtot iti kala at apan nakaidoron tiridaw. Si Kabat Tiffany. Kuso-kuso ti buok mo. Nalablabaga dagiti mata. Inalilaw dak. Anya ti kayat mo asawan? Nagkari kayo kanyak. Diyak mamati asaan yung amo. At nga kami nakamak. Agsagsaganan da Rustom kay Esmeralda ngagkasar. Pagkalmaam tiriknam tapno makapagsarita taan na imbag. Kasadugag kalba aki dito tawan gayam ti maramidan nyo. Sandak apilitan Tiffany. Sandak kumaabastusan. Kunam nga ta, ajak makapungtot, iti saan apa nagdengdenggag ni Rustom kanya. Kasano akon? Jak amo, Tiffany. Tauray siya kat mariribo kanak mo. Tiffany, Rustom, ayayatan ka. Apa yan ni pa Esmeralda? nabartek ka. Yang baklon da ito'y. Saan ko aganda timang pasakit ken ka, Tiffany? Awan tinagbalin ang relasyon ta. Makasarak kanto iti sa bali. Saan? Si Kalaan? Saan kayong taan naragsak ni Esmeralda? Tiffany, saan mo ko mga ibabati ken na taom? Awan tinasken nga ilawlawag ko ken ka. Enton umay abigatan ti panagkasarmi kin ni Rustom. Agyamanak. Matungpal matlangan ti arapaap ko. Diyos ko. Anya nga tanong. Ipadas ko nga isuot da ito'y trahe di boda. Kuna dagiti nakaangan adakas kano nga isuot. Anya ko matitakas na. Rustom, patpatgan ka unay. Nila ang mamang mo ti problema. Awan nga agpayson ti maaramidan na. Inton malpason ti kasarmi. Kaslasa nakamatay ti deti alang nga katarang. Gwapo ak gayam no makabado kiti kastoy. Nataraki ak gayam. Ay, naimbag tapi natin nakitirabe eh. Nasaan ka nga gininom? Una, narigaton no mapalalwak ti mabarta. Jack paikot na ikabisan. Sayang kumanday ito'y agwapok. Ay, dayta nakadano ng Rustom kan Esmeralda iti altar. Kat madamdamalaan, mangrugin ti seremonya ti kasar. Huh? Tatang, nagpintasan di kaya babae. Malasin ko ni Tiffany. Ni Tiffany ngagpaiso. Ay, nya ti kaadana dito. Diribukan ang sama ti kasar. Talaga napintas. Maasawak lako ma. Ay, nya kan aya bubot. Nya tayo tanga ipagbagam. Ti pakadanaga, nuriribukan na ti kasar. Mapanak makiabay iti tugaw na. Tapno malapda kita niya manapanggap na tatang. Ay saan, dito'y kalaang. Ang mga no adda maparnoy ariribok. No masiputan nakakiiday ni Amanda. Tatang? Ay, ala, ipastat mo kiiday ti mangbuya ti seremonya ti kasar. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagpasan ti seremonya ti kasar ta, Esmeralda. Nananayan nga gasawa ta. I love you. Nakaragragsakan. Patgan mo unay, Rustom. Ay, kablaawag kayo tinaragsak apa nagkasalyoan na ka.
Ayawan kami launay, tatang. Kablawan kayo, Rostom, Esmeralda. Ha? No. Stefan, sapay ko ma. Tanaragsak kayo iti panagdenayo nga ang kasawa. At yakan aya, saan ka kadiya mababain itan aramidin bubot. Tapag ka man nangala iti nakadano ka na eh. Ay na, mas dagiti makbakan tatang. Dapay litson. Ano, agpulpulutan kan agin inom kamat lata. Timbangamat ko matigaraw mo ane. Kababain kini Amanda. Nakatuwa-tawa siyaklat sipsiputan nan. Kenapa ngamin nga dakay dito eh. Ingkay makilamisaan ko mga kiniabalayan nyo. Kan kadagiti kumpadri kan kumadriyo. Babain na ka raw, tababak ng daamay. Awan amok iti pagsarsaritaan da. Abon gayam. Ito lang ang malakip ko. Ayan nga to ni Tiffany. Dito kay lang tatang. Inak sa pulan. Ay bobo, agtalinaed ka iti nagtugawam. Saan mo napakibyagan pa'y? Naimbag at saan namat lang ariniribok ti kasarda Rostom kan Esmeralda. No'y naramid na dahito, makaraman kat nga rodan, iti pagbabawyan na. Kanangam man ti garabaw. Mga no adda makangagking ka. Saan aday tatiad adda pangguraan ni Amanda kadata. Ken pakairamramanan ti kabsat mo. Esmeralda, patpatyan ka launay. Patpatkan ka matunay, Rostom. Agyaman na unay, ha? Aging gaita. Yak pa lang mas bahala, ti kinaragsak ko. Agilalo, tanakara ko patkan ka hunong. Sika, nakapilpiyo ka. Agyaman na iti panang kasar mo kanya, iti laksid iti isusupyat ni mamang mo, ha? Gapo tapat-patyan ka hunay. Madala ka na kami, ang mga namalusulisog ka kini Tiffany. Sa anak tuwag pasulisog iti orasino man na babae. Sigalahan ti biyag ko, Esmeralda. Nagpalay kiyak matlangan iti arapa. Inana Amanda. Nagrabi ingin mawa. Hello? Tita. Saan dagayam ana si putan? Saan dagayam ana si putan? Ngayon masidag kada Esmeralda kini Rostom kalpasan ti seremonya ti kasahan. Saan nakamaan? Tapno pasakitak tirik na, tita. Nasakit din agam ko. Kaya't ko kumaalagdan ti kasarga Esmeralda ken Rostom. Ang amamok, dakkal ariribo na mapasamak dayta. Kan nakababain. Jakin tuloy ti panggap ko, tita. Daan nasakit tinakam ko kada kayo. Apay, ngayon palubos yung ngayon kasar ni Rostom day di babae. Sige tita. Baliwan tantulangan tagsarita. Bye. Nusik mawag ka pa. Saan ama ba rin adyak makabalas? Riripo ka tibiyag ta. Agawid kami tungutlaan gina Esmeralda. Inton maminsan nga aldaw, mama. Talulaan nga aldaw ti honeymoon me dito Bagyo. Da kayo pa lang ti makamu iti kumpanya. Aging gaita, saan ko paila ang maawan? Nakainom ni Tiffany, hindi inawagak. Kaguran ak. Mama, Anya talaga di plano yun. mama. Gapo tayong palubos yung matlang nga ikasar ko ni Esmeralda. Patgak tigid daw yo. Agyan kami tita balay. Ng pangaasiyo ha. Sige nga, Rod. Ano yung mauawag man ni Tiffany kanyak? Anya ti ko na ni mamang mo, iti panagsarita yun.
Siyak tayo baga na kinuha na. Talumot lakit dingal daw. Tihani munta. Namabalin ka, nabaybayag pa'y kumaros to. Aywan gayam. Iti food court, iti mall, ti pangrabyanta, sa kalpasan na. Agpasyarta. Dahil paglakit din. Tanapintas si klima ito dito bagyo. Nalamiis. Nagmayat nga ta, ti agyan dito niya, Rustom. Ang damat nga rod negosyo. Apanta nga rodin. Tagno saan taon na marabyan. Inton mauding aldaw tang ipapasta na laing ti agpasya. Naamok na ko maasika. Saan ka na sinumpata? Nakusar ka manan, iti sa bali asim ka. Kan fake account tapno maawagan nak. Kasano nga jak makagura? Nakabasbastos ka. Kaputan ang asawat ka ni Rusto? Agpakawala akmatan? Sa anak ama uyong, tapno padadaal ko kan kakintayaw ko. No? Ang danay na yun na niwing pati pungtot ko. Nas kang makabarsak. Iti anyaman apamuspusan. Nas kan amaagaw ko ni Rustom kini Esmeralda. Day kaya nga taabubon. Mang panunutak. Tapno mausar ko day kyan alalaki. Si mangpet kayo gaya ba manipod ijay bagyaw. Naagore ka man. Anya aya tinagyan day tadakkel a plastic bag anak ka. Ginatang ko pasarabok kada kayo kini Manong Bubot. Magmakan kan kawas. Agyaman naklaunay. Okay, kamusta mat garon ti panaghanimon? Nakaragiragsak kami tata. Amok anaragsakan ta nagbaligikan iti arapaab mo. Ngamti ko na. Tanagam ko matigaraw mo. Tapno agkasurutan kayo kini Amanda akatugangam. Dahil tangaron ti problema tata. Imanugot idi ni Rustom alumasing kami adagos. Ay ngam imbabawi na nga agbalay kami. Sa agmay-may sa gayam nga anak na dayjay. Ay apo, nagdakkel ti balay da siya. Oray nagkasar kami kini Rustom. Ay na, problema kday dya babae. Ni Tiffany, tikay ko asawan. Dahil tikay ko. Itata na tong palon ti arapaap ko. Kad magatang ko aminan akay kayat ko. Sana kayat ni Rustom magtrabaho at tapno makabukol kami kanong adagos. Ay ngam na mabalin. Saan ko pala nga kayat tagsikog? Esmeralda? Ay, ito inarapaap mo abiyang kanya. Ha? Stefan? Ambisyosa ka talaga. Amo ka kagurguranak. Gaputa. Inkasarnak ni Rustom. Malas mo, kasyak ti ayatan na. Sige, surunad nak. Nujak makatip pala, tumpaan ka. Sige, aramidam, takitat no asino ti maibaba ng Tiffany. Kat, tikunan, itayak latan ti bagikken ka. Kunak na talagang agpauyo kan kanyak Tiffany. Agam, papayakas ta tilagam. Mapwisit ka launin kini Esmeralda, Nana Amanda. Tiffany, uray agasawan da Rustom ka na Esmeralda. Mamilat tati awag mo kanyak. Oh, nagkitaan niyo kina Esmeralda. Ejay mo, nagado ti ginatgatang na. Tiyawan pa ina babae. Gastadora. Ambisyosa ka ron. Kung natangsin, isa pinanawak. Nakita nga day masidagkan ko na lalaki. Naglailo da. Ampang nga babae.
Nabiid na pa yan nagkasarki ni Rostom. Lipliputan nan, ti anak ko. Awanan kay tibay na babae. Mama, apa yung ating padak? Anya ti basol ko kada kayo? Damagang pailaan. Ang panga babae. Ambisyosa. Kung nagtupay at ikinabak ng milaang tikinamat mo. Mama! Ano ka mas pasanak dito eh? Tinungpanak ni Mama. Sige! Agipulong ka. Kasano ajak tumpaan? No liputan na ka. At na nakakita kin ko ang nakikuyog iti may sa lalaki. Sana po na dayta. Mama, amok na unay ni Esmeralda. Saan na ka ba ilang timang lipot kanya? Sumagtang ako nagsangit Esmeralda. Nawagak ni Tiffany. Ngayon namot lada ako sa cellphone na. Awan ba inda dyan, babae? Napintas ka na linis ti kudil na. Marinukar ti puso na. Putno, nakita kami iti mall. Awan ti kadwak a lalaki. Numay ka anak to'y tinapinta sa gundaw eh. Kasaritak day dya babae. Nasakit unay tinakam ko. Gapukin ko na. Tinungpanak ni Mama. Jak pulos na padasan at dinangran ni tatang. Kan uray kasanot ti kinaloko ni Manong Bobo. Kaguram ka din ni Mama Esmeralda. Rustom, lumasin ta ko man ni mamang mo. Masyanak nga minapanawan tag may maysa. Bakitin. Urad dati katulong. Kaya't ko. Makalangan ta ko ma. Ang kagurguran ni mamang mo. Talaga asaan nakakayat a manugang. Awanan ti mabalin na. Nalpasan ti kasarta. Agasawatan. Payam ta kasarita ka na yung bag ni Mama. Inagda padagos ni Tiffany ti cellphone na. Idi imbagak asaan ko mga agparparbo. Agapukin ko na. Natungpayo ni Esmeralda, Mama. Kat, nasakit tinakap ni Esmeralda kanya. Kanuray si ka, kaguranak. Awan baso ni Esmeralda kada kayo, Mama. Dahil pa nagbaroy-boy na. Saan apod no, alipliputan na. Saan nakabailan nga aramidan dahil ta kanya. Salpag. Jak magustuhan ti panang salangad mo kanya, Rostom. Mama, saan kayo asal salangaden? Kahit kula ang anaurnos ti panaglalangin tayo kada Esmeralda. Nasakit tinakam ko, iti na itaas sinagrap mo kini Amanda. Manipod kinaubing mo saan ka pulos at inangran. Dungdungwang kaunay anak ka. Isuan na sakit tinakam ko, tatang. Ay, lupay kasta, saan ka nga agimula tigura king kuwada. Awan tikas iti agpakumbaba anak ka. Tatang, may Rustom tinag ko na at tapno sa anak ang madukutan iji balay. Inikan na kiti kwarta, pagpasyar ko. Ket magustuhan mo taday tati inarapaab mo. Ay anak ko, ti makunak. Aging kang awan pa'y anak yo, agtrabaho ka kuma. Tapno, andam ako na abukod mo akwartam. Di kayat ko, tatang. Agbukod kami iti balay. Jak ang gaan nga alukuyan ni Rustom. Ay, sanyo lako man nga ibagbagakin ni Manong Bubot. Ay, talaga asaan ko nga ibagaking kuwana. Barumbado ti kamsab mau. Ang mga no, marubruban lang ti problema. Dahil iti kong kunaking kan anak ko, nariga ti maikamang kadagiti babaknang at tao. Nasakit ka di ti Rupa? At tinungpa ni Mami Amanda? Awan bain mo? Napintas ka na linis ti Rupan. Nga marinukar ti puso. Anyati ko na? Malas mo, tasyak ti kinayat ni Rustom. Aging gakalang iti mga arapa iti asawa. Hoy, ibagakkan ka.
Kabailak nga agawan ni Rustom kan ka. Kanamok nga niya ti kinayat mo kan kuana. Ambisyosa ka. Talagang awan ng kay tibayin. Nakatangtangsit ka. Sa agsangit ka matlagaya. Ituloy ko ti mang tagtaalkat ka iti imatang ni Mami Amanda. Masapol ang mapagsina kayo kini Rustom. Mama, anda akong diti pakangayan ti Pasken. Ibagayon tulaan kini Esmeralda marabianak nga gawid. Yakla ko makayat akasarita ti asawa. Sige. Kahit ko nasaya ti panaglalangan tayo, Mama. Kung saan kayo makapagsurot, mapilitan na asumina kada kayo. Aniya? Wen. Sige, Mama. Bye. Oh, yan naman, nagkita ta iti dahi ti Apaskan, Rustom. Talaga nagguwapo ka. Tiffany. Apay akas ti panangkitam kanya. Amang ano masulisog ka kanya. Apay nagmay-mesa ka iti dahi ito alam saan. Kasangsangpet ko lang. Kasano ka na amuam nga dak dito, Tiffany? At tapong ka di, sinurot ka? Saan nga ta nagtulag takin ni Mama? Kalat ang nagulimag ka. Dito'y kalaan nga. Kay nakmangibaga iti ara. Sa balin sakit iti panggap ni Tiffany. Panagkunak. Nagtulang agam takin ni Mama daytoy. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Himawag ni Rustom kanya kay Esmeralda. Rabiin to na makasangpat. Tada dinarayan na apaskan. So asan mo nga urayan? Amo ang rabian nga gawid. So, nakidin na aklatan kada kayo itay ng rabi. Kat na imbaga itay awagak nga ibagakkan ka. Arabiin ton ang makaawi. Lino ko na kumangarod ti anak ko. Kuha. Wano si katimang lukloko kanya. Ha? Ay, saan kaya luklukon, Mama? Sige, sumra ka ko niti kwarto. Tiawan pa abay. Sukit din timang loko kanya. No tinanawan, ang mga no pinagsasawa ko ma. Uwagan nak ni Tifo. Adangatan iti pakaangayan iti Paskan. Adinarayan ni Rustom. Impambar ko kini Rustom ni tayo pinanawa. Nga inak mangibaga iti ara kapag sangwan ni Mami. Ngamtipod no na. Tapno awagan kayo. Nalpas ko itayan anay baga. Agyaman na. Ta ikikanlat iti gundaway Mami Amanda. Amo kakagurgura yun ni Esmeralda. Kan talaga asaan nyo akayan? Apa na kini Rustom? Mami. Saan nga ta ang mga dayto eh? Ni Esmeralda ang panagsarita ta? Sa bagay, awa mo ti dagas na, lumangag na. Kat uray maamuan na ang nagtulagan tayo ti panagkita may kinirustom iti dahi ti apaskan. Sige nga Roden, Mami Amanda. Masapol lang makasupli akon iti ayan ni Rustom. Naging ko na akin ni Mama. Ang nagpakada ni Rustom nga dadarayan na apaskan. Amo akayat na ipasimudaag asa anak ang napatag kini Rustom.
Kan, inarami ko day jay. Tapno saan na amadlaw masakit anak. Ta saan asya tinagpakadaan ti asawak. No apay kit di ngamin, adi nagpakada kanya. Sa kalpasan na. Kasjay tinangag ko, ang nagsaritaan da mamakan ni Tiffany. Anya talaga ti pangpanggapan ni mama. Ay na, nakaturugak kayan. Ay, nalugagak. Gapo iti panangriin ti cellphone ko. Ha? Ni Tiffany ti mawawag ka niya? Hello? Sanggayam, ngayon pagkaga ni Rosto nga dadarayan na paskan. Ni mama tinang ibaga ka niya? Ngampisaan mo nga mo. Adaak man, itiday di paskan. Nandiyan ka mo, naanya di problema ni Rosto. Kasta una yan pa nagpartik na. Anya? Gaputan na partik una yan. Siya kon, tinang maniw, iti kotse. Kilaat ngay narakop na. Ini pagandarap ko man di kotse na. Ha? Nagtumpal kami di hotel. Kasla, mawang ungay. Esmeralda, di mo ka di aramidan? Di ka ba alak na aramidan? Sana puno na ito, Tiffany. Apay ano aramid ni Rustom na ito ikanya. Apay. Ay, asaan ka anasapaan ang migat, bubaw? Kan saan ka anabartag, idira ba eh? Abang kami nangawis kanyak ng karpentero. Sayang ti pitong gasot ti may isang aldaw. Sa may isa, awanan ti kwarta. Kastaman ti kunak, agnak-nakam kan? Hinto nagkita kami kan Tiffany. At danto ni pagpanakil ko kankwana trabaho. Nagal aya, sarda nga mon, nga arapa-apan ni ti panay. Pulo, sa di nakakayat dayjay. Kanya kumati, pangbiag mo king kuha, nakitbak ng dayjay. Nublagan takot kami tatang. Amo tayo nga rod, noon niya tigasat ko, wala man. Iso nga pagwapo ako man. Dahil nga rod kinabartak mo, timang palakay king ka, bubot. Nagpadasig nga rod, tisan nga agbartek tatang. Sagpaminsan langan nga aginumak itinasangan. Esmeralda, apa yang siririn ka pala? Ti amok no saan ako nasangputan. Apay ang naramid mo da iti kanya. Ti amok katawan problema iti relasyon ta. Ngam apay. Apay, anak na kay ti sulisog. Ayos na sasawang. Saan na kumangolbunan pay? Saan nga dadapasakitan? Ikalaga saan ka mawata? Lagapuak iti paskan. Nabayagak lang. Nakasangpet. Nagsarsarita kami kailan ni Mr. Lardisabal, nagpaskan. Kabaalan na ka talagan. Abalikogan. Isumot lang nga saan nga inawagan. Tap na ipakanam nga da dinaraya mapaskan. Amam ka di, inawagan nag ni Tiffany. Katgapo ka no'y tinalaw sa bardag mo. Napan kayo iti hotel. Ano? Ibagbak mas Esmeralda. Kita matasana ka na barata ko. Nakainumak na basit. Madlaw lahat nga nakainumak. Nagkita kami ngagpaiso ko ng Tiffany. Awan din na pasamak ka kasi ibagpagam. Alala. Sumar din kang ngagsan. Ay ayatun kalaunay. Kit sa anak ko pasulisog iti sa bali na babae. Kaputa saan ko akayat amadadael ti relasyon ta.
nga anak. Kalpasan na nakaligo sak. Nagsakit yung ulo ka ng bigatan. Esmeralda, makainda ka pala eh. At ka di marikrit na may tibagin. Kuha, Rustom. Apa yan naliday lang nga. Rumbang anaragsak. Kan naganay-gay ka mabigatan. Ang mga nagsangit ka man na. Masapong nagtalig ka kanya. Adda ko makidawakan ka, Rustom. Kanya na dyan. Kabayatan nga awan pa'y anak ta. Agtrabaho ko na. Madukutan na kami nga awan araramidan na. Kahit kung kami namadaan tadago si tanak. Ayan, sige. Agyaman at launay, Rustom. Naglailaw lakid din na yung tasawa. Nadayara sa asukan ka. Pilyo ka talaga? Ay, inak man lang nagdigos. Kumuyog kang kayo opisina, Kaya't ko mangrugiyak itan. Oray anya ti ipatrabahon kanya. At damat gayam na Esmeralda dito opisina. Naimbag, abigat yung mama. Imbalaki ni Rustom, trabaho ako mapailang, kabayatan nga awan pa'y anak mi. Madukutan ka nung aming awan aramidan na mama. Agtrabaho pa lang dito opisina. Kasla personal secretary. No kaya't na ti agtrabaho. Ado ti mabalin na nga aramidan ni Jebalay. Mama, ituloy mo lang dito nga aramidan, Esmeralda. Siya ti makamo makisarita ka ni mama. Nagturpos ni Esmeralda iti kolehiyo, mama. Saan nyo kumaatagabuan? Makamo ka manlangan. Talaga nababati pa nagkitkita ni mamang mo kanya, Rustom. Mariknak, asaan nak, amaawat, amanuga. Talaga sanak na inigaan ni Tiffany. Kanya nga tamanan tibaga na kanya. Ngam nasayat mo. At makapagsarita kanya na imbak. Hello? Kumusta ka, Rustom? Nag-enjoy ka kadimatlaan, hindi rabi eh? Basta una ang sangit ni Esmeralda. Kabayatan di pa nagsarita mo, hindi rabi eh? Saan ka amawatan? No apay ka ba lang mo ibabati kinatao? Napintas ka mo, Tiffany. Ado tinapintas agon daway mo. Sikalaan ti pagmamauyo nga, Rustom. Kaya't ko, asyak ti pagtugpa na. Baka nagasanda mapasamak na ito, Tiffany. Napagsangit mo, Esmeralda, kaputa mamati, timparbong kan kuha na. Napasakitan. Gam nagtali na eda na tibgar, tipatim-patid mi. Saan tapay analpas, Rustom? Amok, nga agkumkumplot kayo ken ni Mama Tiffany. Nuni bakaken ka. Saan kayong tungagbalik eh? Rustom, lagi to yung nagitipin na alam ang papeles, Agyaman ang Esmeralda. Amo, imawag ni Tiffany kanya. Kasta ka di? Tiyan muna nga ta. Gapu iti pinaparbong istorya na. Madadahal na ti kinatibker ti patimpatag ka. Agyaman ang launay kan ka, Rustom. Inawagak ni Rustom, Mami. Pinabainan na kid eh. Inipay-paysok la ko man tinang sulisog kan kwa na. Takita, kung saan nagsangit ni Esmeralda. Anya ngamin, timbaga ni Rustom kan ka, Tiffany. Uray ang kumplot tayo. Kat sa anak ka nung agbaligi. Kasla siyak pa yun, tikinarit na. Talaga kasta, Mami. Ina, masuro na ka talaga. Sana ba ni? Sana pagsangit ko ni Esmeralda. Talagang ambisyosa day jay ababay. Masurudak. Isa pinanawak iti opisina. Tanadanon ko kit din iti opisina ni Rustom na ijay ababay. Anya? Kinid daw kano ni Esmeralda. Nagtrabaho ija opisina, kabayatan nga awan pa'y anak da.
Kasta gayam. At panunot ko, apang sutil iti dayjay a babae, mami. Agsagana kanya. Tatang, gaputa da din raayan ang meeting ni Rustom. Ginundawayak matantimay si Marangkar. Awan kayan. Awan naman ang bobo. Mas tawak ka daw nakapanunot ang nagtrabaho. Ngam jakman amo no apay adi pa si Mangpay. Nagkare asaan nga aginuman. Ngam amok pa yan. Kat masaludsod ko man. Kumusta kayon kiniros daw? Ada ba si problema? Ni Stephanie. Hay, talaga adi mamingga da ang babae. Wan nga roda. Ngam ti pagyamanak. Saan apasulisog ti asawak iti dayjay a babae. Ranwan gayan. Imanugotan ni Rustom nagtrabaho kay opisina da. Nang rugiyak itay bigat. Nasaya at nga ron ano kasta anak ko. Usto di inaramid mo. Di mo tutupan ni Amanda. Uray anya ti ibagbagana kingkan. Tagkariyak kinitatan nagpalbaliw ako. Talaga na imas ti arak. Sa anak natkit diyan na bartek. Anda nagsardan akot sa itisang ti balay. Ngam, mabit lang. Ganyan, adda pa'y kotse ang nakaparada. Ina! Naira na laki din ti ilalabas ko iti saag ko kuma iti kotse. Ina! Buisit! Sikamat kaya ang Tiffany. Talaga nagpintas ka. Agandap ti kinapudaw mo. Nagseksi ka iti dayta akawos mo. Bastos! Stephanie, anya ti kaadam ditoy? Anya ko mga ti binastos ko kan ka, Tiffany. Harakupan kan agkan tulang ata. Padasam! Tumpaan ka! Magpadpada kayo la iti kagsat mo ng pisyosa! Saan kumakas ti kinasabrak ti panagsasaon, Stephanie? Amala, sumrag kan manong. Kan agawid akmiten. Agsarita tanto yung mamisan. Mabain ka? Amang nagdagiti ka arubayo, ti kinaambisyosa? Idinto apod no man? Karya kini tatang nagpalpaliw ako. Yung talaga ano imas ti harak. Sa anak mo, anapartek. Nih. Ada nagsarating ako di balog di balay. Kapit lang. Nagkapay ko siya nakaparada. Ay. Ina! Naira na laki dit ilalabas ko iti saag ko kuma iti kotse. Makabwisit! Si Kamat Gaya, Tiffany. Talaga napintas ka. Agandap ti po daw mo. Nagsiksi ka pa iti dayta asuot mo. Bastos! Stephanie, anya ti kaadam dito eh? Anya kumati binastos ko king ka, Tiffany. Arakupan ka nagkangkantulangatan. Padasan! Tungpaan ka! Agpadpada kayo la iti kagsat mo nga ambisyosa. Saan kumakas ti kinasabrak ti panagsasaon, Stephanie? Manong, sumar kayon. Agawid akmatan. Maminsan ton nga agsasarita tayo. Mapain ka amang nagdagiti ka arubayo ti kinaambisyosa? Idinto apod no man? Ad-ad na asik ti nakababain. Agasawa kami nang arudan kini Rustom. Idaldal mo pa lang ti bagim? Awanan ka itibain! No ambisyosa ako nan. Awan mat ti delekadesan. Talaga pagpungpungtutan na kanya. Sige, ituloy mo ti mangpung pa kanya. Sige, itong pamti kapsat ko, Tiffany, tamakitam. Bagkatin ka nga isiraki ti balami. Kahit mo tarakupan ka nagkang ka, ha? Padasam ti umasidag kanya. Ay, di na pang karkaritan, taramidag timbaga. Saan manong? Ita. Paglangarod kada kayo itayan. Asumrak kayon. Tatang, umayaman guyudan ni Manong Bubot. Ay no, sika nga min Stephanie. Di ka pala pumanong.
Bidak lang goy yung sarag datang. Talagang inarakop ko ni nagkak ni Tiffany kat. Sa binagkat ko ng sarag ni Tibalay. Ha? Ay na, talaga anabartak kan bobaw. Ay sos, no inaramid mo da jay. Idarom na ka ni Tiffany ti kidnapping kan pananggundaway. Kaya't mo ka di ti maibalaw. Mabalod ako mabalod. May babay mo. Nagdalo no, masikog, winagsikog. Isardeng mo nga arapaapon ni Tiffany. Pulos, asaan ka amay kariking kwana? Ta nakurapay tayo laeng. Hay, no kahit kumudlang ti Samardang. Ay, insardi ko kuman. Namasan na mo ta sardengan ti kapsat ko. Ha, oray barumbado ak tatang. Masyanak mo ti kapsat ko kat. Amo kapag tultulagan da Tiffany kan dayi nga bakit amanda ti kapsat ko. Oh, ha? Ay, ti pagimbagan na. Napudno ni Rustom iti kabsat mo. Bayam maamiris danto ti nagbiddo tanda. Oh, dumting pa nga taray ta. Ay, saan mo nga ulitan da ito nga inaramid mo bubawt? Tani, madanaga na ang mga no agipulong ni Tiffany kini Amanda. Oray gipulong. Ah, 5 baga kat ni Tiffany ti asig ka. Lalo ta ado ti nakakita. Ay sus, isa ganam nga ron ti bageng. Ang mga no umay rumaot ni Amanda. Oo. Ay, may ramraman at ama pagsasawan. Ay, ikabsat mo ti pampanunutak, bubaw. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Gawan pa ba inday ti ang pobot? Kasanan, naimpay-payso na tinangarakot, nangagak kanya. Nagadupay mo't nga tagbuy-buya. Awagak ni Mami Amanda. Ni Esmeralda laki ti tagikaro. Uray man, gungko na na. Kung masabot ang mapagsinak itakin ni Rustom. Hello, Mami Amanda? Ina, nagbastos na dyan ang pobot, Mami. Napalaki dyan balay na. Kat dandangin akong ginundawayan day dyan alalaki. Sige, Mami. Nasaysaya at nakasarita yun ni Esmeralda. Oh, sige, Mami. Agyaman, nak. Bye. Agalwat ni Esmeralda. Sigurado ako. Akakaasin to kini Mami Amanda. May mayat kumapay na mapagsina na ita. Kasta nga pa iso tinapasama. Ay, ni manong bubot ngamin. Nakibiyang pailaang. Kat binastos na ni Tiffany. Impang na nga ipulong na kini Mama. Sakti makamo kini Mama. Nanya ti problema da Tiffany ken Boboy. Sana rumbang may ramraman ka. Kasaritok tupen ni Tiffany. Tapno sumardangan ni tararamidan na. Ay, agyaman naklaon na kan ka, ha? Nagawan abain niyo. Ha? Awan pa'y pilpilin niyo, alugar. Awan ti dakas ti panagin narakob ni kini Esmeralda. Mama, agasawa kami. Nagawan abain ti kabsat mo, Esmeralda. Asan ang maiparbang ti inaramid ni Manong Bobot? Nabarta namin. Ken talaga ang kursunada ni Bobot ni Tiffany, Mama. Salbag! Nagkabsatan dalangan ti kinaambisyosa da. Mama! Esmeralda, sumarka ni ti kwarto ta. Madamdaman nga ituloy tatagsalita. Siya kon ti makammo kini Mama. Mama, saan ko kanunungan ti panang bastos ni Bobot kini Tiffany? Amo kung nanya ti may parbang na saan. Nga, napartik ni Bobot. Kan itay ko na ako na kursunada na talaga ni Tiffany.
Kat, namnamaam, apagtatakkunan na, dahil amamirmiraot. Karbangan na tagayat mama. Ngam saan na rita, ti pagpinilitan tayo. Saan ko maanapasamak tayo jay? No saan anapan ni Tiffany ti balay da Esmeralda? Mama, daktil di may tulong niya, tapos numarisog tayo tayo. Anya ti kayat mo asawan? Awatan niyo kuman nga gasawa kaming kin Esmeralda. Kin kasarita yun ni Tiffany. Asaan lang nga idol-dol ti bagay na kanya. Ni Tiffany, ti bang parparnuay ti riribok. Saan mo ang mababalaw ni Tiffany? Tay ayatan nakaunay. Banag asaan ama iparbangan mama. Isa pa nga siyo. Kasarita yo kuman ni Tiffany, apagulimekan na kami. Awan ti bibiyang ko dita. Saan ko amay gawid ni Tiffany? No anya ti kayat nang aramitan. Ngam kwitaw day jay abobot. Ang mga numalungsot iti pagbalutan. Awan din napasamak kala kami mama. Ay man, kasarita to ni Tiffany. Gapo iti napasamak idikal man. Isong ay mayak manan. Tidakas na, awan ti kabsat mo. Napan nagtrabaho, kat saan pa asimbang pa. Ay, kinapudno na. Pinagbaga at ti kabsat mo, hindi rabe Asaan nga umno, ti inaramid na. Ay, tatang, agkakanat dagiti mapaspasamak. Siyak tinagikarawat ni mama. Anak ko. Italang ang mapanunot ko dayto. Timaganag ko iti kinaambisyosa. Ngam, mababalaw na ka di ng ambisyosa. Ang mapadasak, ti agrang ay iti biyak. Malagip ko ita dagiti patigmaan nyo kanya. Saan ka ang mababalaw? Awan ti tao, asaan nga agarapaa? Inawagan na ka di, tapno sa langadan na. Nibobot lang arudin ng bastos kanya. Tiffany, anya pa lang amin dagito nga haramidam. Ulitak man na, baklang ka napintas ka. Ato, ti sa bali ang lalaki, ang nasasayat kumiti siya. Saan ko ang malipatan? Di pa nang ibaba inibobot kanya. Panggap na kakundawayan. Isong ay nawagan ka tapno agsarita ta. No kaya't nakakasarita. Saan adito'y telepono? Sige. Makipagkita ken ka, Tiffany. Sa dino tiket mo. Anya nga oras. Text ko to, no sa dino ti pagkitaan ta. Kano anya nga oras? Oray, titext mo ito madamdama. Sige, ituloy kong dito ranamidag. Dahil tuyan tinururay ko agundaway. Saan kanton ang makaliklik kanya, Prosto? Nagdama pa sa makadata. At tan karbangakan ka. Kan uray agasawa kayon kin Esmeralda. Kasi na makikita ko hindi pa nagsangit ni Esmeralda. Amukon ti aramidag. Tapno nalaka ang mapartat ni Rosto. Tapno may patungpal ko. Daytoy apanggap ko. Apa dito pala ang bar tinapili mapagkitaan ta Tiffany. Yun, nag-order ka tago si Tara. Nang kinayat mo ma, tinakipagkita kanya. Saan ka di? Kaputanas kanyang sarita ta Tiffany. Isardeng mo kumanday tingal aramitan. May ramraman ng tikabsat kan ama ni Esmeralda. Bastos na abobot. Idarum ko. Awan tinapasamak kada kayo. Kan nag-report ka kadi iti istasyon ti pulisya. Ha? Aginom takit ni. Tapno nga da serbina ang nagkita ta. Pasensya kan. Diyak na ruwa mga uminin. Mabarti ka kadagos no ko. Mabutang kakadi. Iti mabalin ang makasama. Rosto? Anya pailaan aramidam dito isalas, Esmeralda. Mama, rabiin nga, awan pa nga rod niya Rustom. Saan na ka di nga impakada? Tinapanan na.
Amang ano da meeting da. Kun mas daawak man. Naapay asaan kayo ang nagkuyo nga nag-awit. Napan ka man nga ta ni Jay Balayo. Ha? Ni Stephanie mati mo awag. Hello? Kaduwag ni Rostom. Kasta una yun nabartag na. Anya? Saan kaya man nagpakadagan ka? Ada isan ko aladawan ito madamdama. Oh. Anya ti imbaga ni Tiffany ken ka. Papay kilawagan na ka. Kadwa na ka ni Rustom, mama. Nabartagdan. Sige, sumurog ako ni ti kwarto. Rostom. Awan ni Rostom iti abay ko. Sa dinadayan ko. Kaslaghak iti kwartok. Kasano nakadano ng pitoy. Anya tinapasamak. Sinikapan na ni Rostom! Hindi pala Rabi, nagsasabag ka Esmeralda. Inuray ko lang dumdang tibigat, tapno agpalawagakin ka. Pakawalan na, tasan ko kayong pakada ti pa nakipagkita kini Tiffany. Inawagan lang ni Stephanie iti Rabi. Nagda kayo kano iti may isang kwarto iti hotel. Agpada kayo kano ang nabartag. Nasiputak ti panggap ni Tiffany. Iso pinagsinukat ko dagiti baso mi. Yung sakbay tayo na. Nawaga kong ti may isang kapsat na. Nga umay naalayan ni Tibar. Impabrar ko, adya akong kabailandag maneho. Rustom. Neta ti puno. Imanlugot ka nakipagkita kin kwa na. Tapno malpasan ti parikot. Ang sabali mo't ganti panggap na. So saan ka nagdarag? Ay ayatin kalaunay. Saan ko nga ipalubo sa matnagak iti sulisog kan kwa na. Agyaman ang launay, Rustom. Dandan ito alawas na saan ta nagkita, Tiffany. Imres ti bagim. Ada ka di sakit mo? Sa anak una yun nakapangan, Mami Amanda. Numanong aldaw at sakri mo rin ti kwarto. Dandanin, pinanggap ko ti nagpakamatay. Ha? Iti day ti panangibag kada kayo. Nagkita kami kini Rosto. Napaayak iti panggap ko. Diyak nagbaligi. Anang sulisog kini Rosto. Talaga nga'y ayatan na unay ni Esmeralda. Ket gapo iti sakit tinakam mo. Dandani ka nagpakamatay. Naglawag ang kinamaag, Mami. Oh, Tiffany. Linawlawagan ti pamilyak ti panunod ko. Namiris ko. Arumbang alikpate ko ni Rosto. Saan kami anadaan iti relasyon? Kan saan ko akabala na pagsinaan ida? Ay, naimataga no kasanuti panagpimpin na tigda. Saan anay laksid kini Rostom, ti kinaambisyosa ni Esmeralda. Nagtalinaan, anatibkar ti patempatigda. Mamati kayo mo't nga tan, nagbalbaliw akong tatang. Nabayagan, nasana kong minom itiarak. Baliw ka mo't laangan, anak ko. Amangan no, makaala ka iti sakit mo, iti panagbisbisaw. Awan ton ti mabalin mo pa. Nay, tatang, at nagbusina.
Amang ano, pagarapom aniti panidagan. Antan sa bali ako sunadak tatang. Maring maikariat king ko na. Siguro takin Esmeralda. Ta saan na ka makumiko medyo opisina. Dito'y kami amang rabi eh. Iso ang di magas kami iti tiyandaan. Iti maluto ang sidaan. Nagadulaki din, dagito yung aginat gatang niya. Sa mga numabaling na pulutan tinaduma tatang. Ah, Rabak ko laing. Nabayagan na sana kasi mimsim iti arak. Madlaw ko nga ron ang limok ka. Siyempre. At damang palpalok magkanyak. Rustom. Esmeralda. Ni Tiffany tumawag iti cellphone ko. Sungbatan, tapno maamuan no niya ibagana kanya. Hello? Mamainak na unay ng paragan ka. So nga inawagan ka lang. Pakawanin na kuma. Tiffany? Sana ba ni? Nasaan na na makikita? Ada ako dito yung Australia. May isang Australiano tagar-anam kanya. Katamangan nung tituya kong nagnaan. Ay, kablawan ka. Malagip mo pa'y kadiledi ko na. Makasarak kanto iti parakin ka. Napagbit kayo, mat. Ada ka dinalipatan nyo, kagasawa. Saklangin tag subli di opisina, mama. Manay po dita. Agtali na Eden Esmeralda dito'y balay. Ay, sumot lang aglaladuta. Kadagiti na palabas nga daw. Kan agduldul uwak itay bigat. Agdadagsanak gaya man. Ha? Huwan, mama. Addanto na po ko yun. Esmeralda. Pakawanin ako, ma. Nga ato ti basol ko kan ka. Saan nyo ka man napanunutan day ta, mama? Saan kayo pulos at kinagora? Namrayak la tinagsangit. Umuyo, mama. Nalaos-law na itiragsak ko. Saan laga po ang masikugan ni Esmeralda? Yung kapatgan ka. Kat ti panangawat yo pa yun gina Esmeralda. Ato pa'y ti gundaway. Alito pagdagiti babak ko kada kayo nga gasawa. Agyaman ak, mama. Maragsakan at unay. Kan uray ni tatang, tanan anayan ti kinaragsak. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.